ndetse buri munsi kandi we kazana Muri
Haleluya. Nimurahire ko atari ko bizogenda. Uko hari abasaza bazova mu ijuru. Hari n'abantu bato bazova mu ijuru. Twese tuzoba twambitswe imibiri misha. Siko bimeze? Ndio. Noneho ngo hazobaho gusa kwiruka. Kandi ko kwiruka nako kwarantangaje. Umuhungu umwe no twarataramye munsi umwe yamavuga. Ngo we ngo ikintu cyamunejeje. Ngo yatekereje ngo ukuntu ariko se hari undi waruvuze ngo se ngo tuzonezerwa ngo bimeze gute. Undi mu gitaramo gazavuga ibintu byinshi. Undi yamamubwira ngo tuzoza tugenda ngo nituje guhwera. Ngo ntisore kandi yari yavuze nawe ukabivuga. Undi nawe yamavuga ati yebe ati noneho nabitekereje twataramye twaguye neza. Yamavuga ngo noneho nje natekereje ukuntu ngo tuzovuga ngo twasibiyeyo twarayeyo twiriweyo ngo twatuvugana ngo twasibiye mu ijuru. Yari yabitekereje cyane ariko ni mureke mbabwire gatoya. Haleluya. Bibalo savia. Noneho hazoba ibintu kandi ijuru ni iby'inka n'inyamaswa se. Ijuru ni iby'abantu bizera n'aba badukuwemo namwe mwicaye aho ngaho. Turabukereye asifi. Haleluya. Twicaye na imbaraga zayo ngo gutagira akagero biziha twebwe bizera bizo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bafu. Haleluya. Aho niho hari imbaraga, niyo mpamvu turi mu bintu n'imashini. Amina. Toleka. Haleluya. Iki cyari kibaye rero aho hari habaye ikikugira ngo Yesu agenda aje mu kuzimu. Tuhimashwe. Amina. Yesu Wanasifiwe. Haleluya. Yesu yagiye mumva ntabwo muzi ko ya Petero yamubwiye ati reka aba bantu tubarwanye. Petero yari yiteguye kurwana afite n'inkota ko Petero nawe yari gutangaza inkota kera umuntu yabaye wese umugabo se gutyo kandi Petero gari muri zero utangiye gushaka ntabwo ushaka yarize ibintu bikomeye bya gisirikare yabaza gusha yagize gutya gatoya mu gashamba k'igestemani yamaregera umusirikare umwe gutu yamaye ufite bavuze gute ugutwi kubavuze gute ugutwi kwa mutaka hari none kwiyakera we yari yarwanye Yesu aramubwira ngo subiza ingoto mu rwanda yawo nati turwana. Ko murabona no kwisubiza inyuma se nari mu cyiciro cya mbere abandi mwese mbabona muzamuri bandishwa kilo bidakoze so jiringiro azisoni Yesu shuti. Ijambo yaravuze ngo hari ishingiro yuko igiti gishobora gutemba ngo kikongera kandi kiragarusha kandi kigashirukana ibitontombe. Asifi. Kuzuka kwa Yesu ahimbaza umwami wa Yesu. Imbaraga Yesu yazukana. Atutuzwe moko. Haleluya. Imbaraga Yesu yazukana. Izo mbaraga ni izabera. Bibiliya iravuga ngo ibasha gukora ibintu cyane.